Conexión de tu lavadora Mave. Lo primero que tienes que hacer es escoger el lugar ideal para instalar tu lavadora. Para esto, debes revisar tu manual de usuario. Ahí encontrarás las medidas y los requisitos del espacio, electricidad y plomería. Tu lavadora debe de estar en un piso resistente y nivelado. Asegúrate de retirar todo el empaque de fábrica. La manguera del agua caliente se conecta a la entrada H y la fría a la C. Deben estar conectadas las dos mangueras. Si no tienes agua caliente, conecta las dos con agua fría. Y si solo tienes una llave, usa un adaptador Y. Asegura que las tomas de agua estén completamente abiertas. Revisa en tu manual de usuario qué material incluye tu lavadora. Esta es la manguera de desagüe. Para sacarla, solo hay que jalar y conectar al tubo de desagüe. Es muy importante que tu lavadora esté bien nivelada. Hacerlo es muy sencillo. Confirma que tu lavadora esté nivelada asegurando estos pasos. 1. Que estén niveladas las 4 patas de tu lavadora sobre el piso. 2. Colócalo en la parte posterior trasera de la tapa. 3. En la hendidura lateral izquierda de tu lavadora. 4. En la hendidura lateral derecha de tu lavadora. En caso de ser necesario, ajusta las patas con la ayuda de una llave. Si tu lavadora incluye el nivel de burbuja, solo necesitas ajustar las patas hasta que las 4 estén en contacto con el piso y la burbuja esté en el centro del nivel. Y listo, ahora solo conéctala a la electricidad. Por tu seguridad, no elimines la terminal de tierra ni uses adaptadores o extensiones. Te recomendamos desconectar tu lavadora de la corriente eléctrica en caso de no usarla. Es importante conocer bien tu lavadora. Para eso, consulta tu manual de usuario. Somos la división de servicio postventa de Mave, que respalda tu compra, dándote soporte técnico e información útil de cuidado a tus productos a través de nuestra red de servicio.